fish! Oh, don't go! I got it! Oh, look what I found! Someone's fishing over there. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने अभी कोई मछली मिली? नहीं नहीं? नहीं, तो कितने अटेम्प्ट के बाद आपको मछली मिल जाती है? शाम लग जाती है। अच्छा, तो आप मुझे सिखाएंगे सिखा देता हूँ। कैसे करने हैं? खींचो ना। खींचो। हेवी। उफ। This is so heavy. उफ, ये तो बहुत heavy है। आप कैसे करते हैं? जोर लगाओ ना। ऐसे। मेरी मदद करें। उफ। कोई मछली है? नहीं है, खाली है। लेकिन गाइस, मैंने फैसला ये किया कि मैं मछली पकड़ के जाऊंगी। वाओ, हेवी है। लेकिन मछली आ क्यों नहीं रही? एक और बार ट्राई कर लो। I got the fish! Oh, don't go! I got it! One should never give up. अगर मैं दूसरी दफा ट्राई ना करती तो फिश डेफिनेटली ना पकड़ पाती। I'm off to another exotic location, the Runner Resort. With over 200 acres of bamboo jungle and 14 acres of grassy lawn, ये पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन रिजॉर्ट्स में से एक है, जहाँ तक मैंने सुना है। तो आइए, let's have some fun. और ऊपर Good baby. Good baby, good baby. Oh my god! Wow! Wow! This is so high! Good baby! Such a beautiful camel! Oh my god! Chale? The view is also great on top. I can see the whole view. It's all under me. Oh my god. I'm scared now. Ah! Good baby. Good baby. Ah! Oh my god. My love for animals is never ending. Pure souls they are. और pure souls को हमेशा प्यार चाहिए. I guess this was my second camel ride. You don't get to see camels every day in China. Welcoming people and friendly animals.